Tha eachdraidh streapa beartach againn ann an Alba, agus is beag an t-iongnadh le cho corrach 's a tha ar tìr. Bhon a chinn daoine air streap airson spòrs bho chionn còrr agus 100 bliadhna, bhathar a' coimhead ri creagan agus beanntan na h-Alba mar àiteachan far am faigheadh iad an leòr de dhùbhlan agus cruadal. Tha sinn beò ann an dùthaich far am bi daoine a' streap. Seòrsa faireachdainn a tha seo, far am bi daoine a' bruidhinn, far a bheil thu dìreach beò-ghlacte leis na tha thu a' dèanamh agus gu bheil tara buileach, buileach air a' ghnothach anns a bheil thu an sàs. 'S e rud a tha gam bheathadh agus gam thoirt beò. An t-slighe seo, tha i air a bhith fa-near dhomh bho laigh mo shùil oirre an toiseach, na bu tràithe air a' bhliadhna. Chan fhaca mi a samhla. Tha mi air rudan na bu ghoire a shreap, ach cha chreid mi gun do rinn mi dad a bha cho annasach no gu dearbh cho èiginneach. Cò nach iarradh rudeigin mar sin a shreap? Chuir na daoine a rinn an t-slighe an toiseach The Edge oirre agus tha e follaiseach airson na teis-meadhan, tha seòrsa faobhar geur seo a' stobadh a-mach bhon chnoc. Seòrsa rud a bhios daoine a' sireadh nuair a bhios iad a' streap. Spòrs a th' ann gu cinnteach, ach beagan faiceallach aig a' cheart àm. Nuair a chuireas tu fhèin ann an suidheachadh den leithid, feumaidh tara a bhith gu tur an làthair. Chan fhaod ach a bhith a' faireachdainn a h-uile rud a tha a' tachairt gu geur soilleir. Car tacain, chan eil ann ach thu fhèin agus a' chreig. An dòchas. Aye, coltas. Gasta. Sin. Gu dearbh, 's e streap traidiseanta as stoidhle is cunnartaiche a th' ann de shreap, leis gun fheum thusa na co-dhùnaidhean air fad a ghabhail a thaobh mar a chumas tu thu fhèin sàbhailte, agus tha amannan ann, chan e 's gu bheil thu an cunnart bàis fad na h-ùine, ach tha thu a' toirt do bheatha nad làmhan fhèin, agus 's dòcha gur e sin pàirt den spòrs. Ò, sin pìos nas fheàrr. Ach bha e sònraichte, sònraichte. Bhithinn ri breugan an cànain nach robh mi beagan teipeach trip no dhà an dreuchd agam air a dhèanamh, ach abair togail a bhith a' tighinn tarsainn air mullach na slighe. Chan eil fhèin. Agus math fhèin latha mar sin a bhith agad le deagh charaid. Sònraichte. Cha do rinn mi dad mar sin a-riamh. Chan eil ann a-nis ach an ath rud.